Nō reira te iwi e whai ake nei ko ngā tohu huarere, ngā tohu a Tāwhirimātea, Tīhorangi mā. Rangi pai huarere kei te haere ake ki ēnei rohe āpōpō ka āhua kōipuipu haere te rangi hei te roanga o te ahiahi. A tū a uaua tāmutumutu rānei ki te nuinga o ēnei rohe hei te ata āpōpō, tōna tikanga kia mao haere hei te roanga o te ahiahi rawe ki Whakatū, 19 te pāmahana ki reira, 24 ki Ōtautahi āpōpō, tae atu rā ki Wairau, ka 24 anō hoki te pāmahana ki reira, āhua wera tērā te āhua nei kua tata tae mai te raumati. Ana, ātaahua rirerire te huarere ki ēnei rohe āpōpō hei waenganui i te 19 me te 22 ngā pāmahana. Kāre hoki he kapua kotahi i te rangi i runga ake i ēnei rohe āpōpō, 21 te pāmahana teitei ki Te Papaioea me Whanganui, kōtengitengi e pupuhi ana i ētahi wā. Ā, tino pai rawa atu ki te Waiariki āpōpō, 20 i Taupō-nui-ā-Tia, Tokoroa me Rotorua āpōpō. Ā, tae atu rā ki Muriwhenua, ta, tae, Te Tai Tokerau me Waikato, Tāmaki Makaurau. Pai hoki ki a koutou āpōpō, tērā pea ka āhua kōmaru ki ngā rohe o Te Tai Tokerau i ētahi wā.